Ading Maya, adda ka di mo't lanamlamakin ka. Ladingitak, Mang Masong. Numabalin, jak kayat ti makapasakit iti sabali ang tao. Ngam kapilitan mo't nga ibagak da ito eh. Sorry, Manong. Ngam saan ka nga iayatan? Anya? Pasensya ka na talaga. Ulitak, jak kayat ti mang pasakit iti sabali ang tao. Ngam saan mo't amabalin apaglibakak diriknak. Iso at ti makunak, sumapul ka laangan iti sabali nga armam. Tauray anyat aramidak. Talaga ajak maisuro ti bagik nga agayat kan ka, Manong Maso. Pakawanin nak ko ma. Awan ti rumbang ikid daw iti pamakaon kanya kaling. Tawan basol mo. Sige nga ro, dading. Patuloy ako. Sige, Mang Maso. Pasensya ka manin ha. Sapay ko ma, tamapakawan na. Nasakit inagam ko na lang. Salang tinayparswa kastoy. Kalayo na kagmalmalas kan ayat. Kalayo na kamapahay. Matudugo na yung tipusok na lang. Ala, kasta talaga. Di ka mapukawan itinamnama. Adupay dita ti mabalin mo nga armo na nakaw. Nalang. Kita man ni kasinsin mo akar daw. Di mo't namin adaw na napaay. Ngam saan anapukawan itinamnama. Aging ga nakasarak iti asawa na ita. Tinakasingsingpet kan napintas nga asawa na. Nalang. Talaga akas ti baro, anak ko. Ramon ti biyag, dagiti babaro akas ken ka ti mapaay ken ayat. Magapapal nga rin dagiti saan anak kapada si tikastoy na anang. Sa anak ngamin anatayr. Ay sos, di ka kadyag sa uiti kasta anak ko. Taawan na iparswalaan. Wadda, anang. Siyak da ita. Ay, siyak, tinaiparswa analaad. Ingka mga nan masaw, nalpas kamin anangan. Noon nga ko mga nana. Ay sos. Ay na anak ko, amok ati manin pan nakapaay mo ti pagkaskastaam. Talagang sa awan gasat ko kinayat na lang. Saan lang kami nanay parso agwapo. Malasaksa mo tanay parso. Saan man atila ibagbagam? Magpeso mo na lang. Naiparswak sa mapapailatan. Naiparswak awan mangipapatig. Kahit da kami ngay akamang ti pamilyam amang ipatpatigkan ka. Kanda itaw tilaglagi pa masaw anak ko, ha? Saan lang nga iti asawa, wano kaayan aya ti pakasarakam iti ragsak. Ti kang runaan a pakasarakam iti ragsak, ket ni Apo Diyos anak ko. Nanang. Mala, agrubwat kakitday ta inta makimisa. Tapno maalay ayan tiriknam. Sige, nanang. Sumurunuak taw. Nanang, kitaan nyo man bagay ko ti purmak. Ha? Ay, uwan! Bagbagay mo anak ko. Apay, papanam. Nanang, simangpit ka nung na Alicia manipula bro. Inak man pasyaran. Ay, katwan amukmat ka asigod akursunadam ni Alicia akalugaran tayaw. Wala lang. Mala, good luck ken ka, maso anak kaw. Ay, kunakla no sino tinagtuktok, si Kamot Gaya, maso. Sumar ka. Agyaman na ka, Alicia. Ala, agtugaw ka. Agyaman na kumanayin. Ayun, Alicia. Adla pa sa rabok anatang. Kapurpuros dagita. Pangpakbet anatang. Ay, wow, nagmayatan. Agyaman na ka.
Ang bayadak at akababain. Ah? Saaran? Itagkuhin ka na ita. Uwing gayam. Baruak pa'y lang aging gayta, Alisa. Ken, amok abalasang kapay mutlahan. Ha? Ket, no mabalain. Ituloy ko kumamalanti agaram ken ka. Jak na ituloy ite. Ta nag-abroad ka ngamin ite. Anya? Alicia, ay ayatin ka pa'y lang naging gayta. Saan ang nagbalew tiriknak kang ka? Nanang, nakasarita ko na Alicia. Nagkapuwak di balay da. Kahit, anya ngay, kumusta ti panagsarita yo anak ko? Okay mo lang. Naragsaklat ta kasarsarita na Alicia. Saan ang nagbalew? Kahit, nagdaton kan ko na. Uy, nanang. Kahit, anyat ko na ngay. Sana nakatagari, nanang. Nagulimag. Maawataklatan sigurado anak laat. Ngamay, di na lamlamain agdato na kumalingkan ko na. Kahit, sigurado kan itiriknam kan ko na anak ka. Uy, nanang. Ngamin, siguro din nga gayatak ni Alisa. Sapay ko mata, aklunan akong. Tapno ikasarok kumatay. Ala, sapay ko mga raw, ta saan ka manan amapaay anak ko. Ay mga oras mo, Alicia. Ay, nasaya tay may kamaso. At ang sakit din napatag na ibagam Alicia. Ay, uwan. Kat may papanday to iti idat-daton mo nga ayat maso. Ha? Ala, umay ka. Umunag ka pa nga umuna, maso. Ay, agyaman na ka, Alicia, ha? Agtugaw ka. Agyaman lang manin, Alicia. Aywan, adamanan itid ko natin king ka. Karabasa, okra ken tarong. Kapurpuros launay dagit, ha? Agyaman nak, addo ti bayad tinatang nga awit mo. Ay na, saanan? Jak pabayadan dagit, Alicia. Ay na, masapul abayadak dagita, takababain matkan ka, maso. Alan, awata mong ti bayad na. Saanan ko nakman? Libre day ta, Alicia. Basta bayadak, itisok di tila miseta, Pidutom tulatan no agawid ka, wan? Ay, saan? Jak alaan day ta. Anya gawin niya ko nang maibagam ka niya, Alicia. Aklaw na naka din? Ay, saan maso? Ngamin adan nobyo. Kat umadanin ti pa nagkasarmi. Anya? Mabainak lamang ni bagay tagpaisokan ka ididamo. Iso ajak imbagbag ka. Alicia? Sana bali. Mabalin talat tamat tagpagayam. Kat may sakan to ko mga abay into nagkasar kami iti nobyo, kuwan? Sige, agawid akon. Sapay ko mata di nakagura, maso Sorry talaga. Ay, alam di bayad tinatang adan iti lamisetan Kurang day ta, Di pa nabayadan ti damong inyog ko iti. Balor ti dwagasot day day. Ha? Ay, sige. Mabit lang ang talahang ti bayad ko, masaw. Awanan. Nadudog at talagang tayo pusok, nanang. Naparigat ako na yan. Gapo, iti pa ng papay na kanyang. Ala, relax ka lang, masaw. Di ka unay agladlading itanak ko. Basit la parikot dayta. Saan adayta ti mangidagulkan ka? Kasta di ko na ayo, Saan na kayo taday ti biyang ko, nanang. Hindi yun lang mo ti sakit na marikrik na kita. Nagsakit. Ay, ayaglaw na ti bagay. Apa gusto hindi mo pasama kita biyang ko. Madus-dusa ka din. Hindi natin nagbasulak. Tapay, amay kas-kastuyak. Lumaminsan, sa napatas ti biyang. At nagrag-rag sa
Damag ladladingit. Hala, di ka mapukawan itinamnama, anak ko. Amangan no saan pa'y adimteng, tay talaga aparaken ka, maso. Eso nga awatem, tigasat mo kin ni Alicia. Anya tamaw, amangan no adda pa'y napimpintas, kan nasingsingpet ngem ni Alicia nga agur-uray ken ka. Ha? Lunahamin na na. Nakaya ko na ba raw? Ganun to pa makasawa nga eh. Ito nakapsuda ko. Ha? Talaga kita bastaus na kita babae. Sa distada amin. Naparigatan daw na ito'y puso ko paspasagitan. Awan limpyo babae tulubang. Pasig dami na suplana. Saan la ko man ana iparparswa na kita babae. Ay sos, saan man atila ibagbagamag? No awan babae akas kanya, di saan ka kumaan na itao, anak ka. Kaya ko pa yan, saan ka na itao? Tamlo sa anak, masaksak na kastoy na lang. Anya, ay nasaan na saya at dagita nga ibagbagam kunak mang. Basta nasakit din agam ko. Kangurang-kurang kami na babae! Masaw! Mano pwede kurang dito, Jeep, manong dispatcher. May sila ni Rading. Ay, mabalin pa nga ron. Ay, sangbut. Pakidandan nyo man, kakabsat. Agtugawak man. Idindinan yun, akakabsat. Tapno mapani tilugan. Sige, tandun na yung arudan. Ay. Di nakpadandunan ang si Kabrata. Imuna ka nagtukaw dito igig. Ha? Saan aga po ta babae ka? Kat mapan amin ang asimpat siya lagi di tawakan ka. Ni, apa yan? Isoda kayo babae. Saan aga po ta babae kayo? Kat agpapa-importante kayo matag. Patas ko malanga. Lalaki man wano babae. First come first serve ta. Ha? Ay na, nakasangpat tamatlangan na niya, masaw. Ni, agsao ka masaw. Unay mat dita nga misuot mon. Di na man kasarsarita, Berta. Ay, pakitulungan nakman nga ron, tanadagsan dato awit ko. Ureta may sa madlanga basit nga si Lupinti bit-bit mo. Pakibagkat mo man dato may sa nga karton nga kargak, tapakidagas mo itabalay men niya. Naglalay nga mo nga, Berta. Ano ka? Sinuswerte? Alamatan amaso? Apay nga kasta kamatan, suplado ka unayan? Dita ka! Masaw, inta makipangan dita karuba, tanagayab damit. Ag-birthday ka no di apo ko ni Nanam Asintya. Da kayo latan di mapanarang. Pasig tumitla ang mamarites dagita dumar ay dita. Ha? Nagitintuman, nagsasayat a babae ti numero 1 a bisita da dita. Kagurgura akit kitaan dagita babae. Ado ti dumar ay ababalasang. Anyat amom ngay anak kaw. Ang mga numakakita ka iti balasang nga armamanood. Ay, saan? Yakpagan ano dagita babae? Ha? Papa-importante dagita babae? Pweh! Masaw. Feeling beauty ng tumulamin? Kunamilan nakapimpintas damay. Kunamilan no artista dagita babae? Pweh! Apay aya akas tati ibagbaga manakaw. Basta kang gurgurak na kita babae. Da kayong timapan. Ibalkutan daktulangin na lang. Manong maso, umay ko man isubli dato malukong yo. Pasensya ata nabayag sa konto na isubli. Yang mon, tapumanaw kan Berta. Ni, agungungat kan samat maso. Pumanaw kan kunak. Kagurgurak akit kitaan ta pa nagrup-rupang Berta. Hala, apay, anyat kaguram kanya kaya. Awan matmadyo nga inaramit ko kanyam. Basta pumanaw kan. Tawan ganas ko ang makisaritakin ka.
Maso, naimbag ta na sabat ka. Alaan kan tuman aninong ti anak mi iti asawa. Manyak! Pagan anok ko ma. Kan, di ka wal makisarsarita kanyak, Jaya. Nagalas na pa na group-rupam. Madurmanakin ka. Ala, apay ngay akas namot ng tibagbagang maso. Feeling beauty ka ma, babae. Walang mission libres ka ma. Sadista. Nan, agisi ka titalan kun Agisi ka, tadapay papanak. Maso, andapay mo laman natin. Gumatangak man tay pangpakbet. Di na man kasasarita, Alisa. Nagalas tumot lang aramid mo. Ha? Kung mo lang nakapimpintas ka man. Kakamuro kan tumula padak. Ala, apa yan? Anyat basol ko kan kamaso. Apay nga agkakasakit mo tandang iti ibagbagam. Basol mo ti ginagraraman mo. Kung di pili ka iti lalaki, saan ka mo't anapintas? Maso, no nasakitan ka iti panang paay ko kan ka idi, pasensyakan. Aklunam ko matigasat mo. Ay, san ka pagan ano? No di na kayat saan lang? Nakarkano pa asang ka kayat, Alisa? Nagalas taramid nyo, babae! Apay nga tangakas diya matan ni Maso. Soplado matan na. Wan nga raw balasang kaw. Di na kayat akasarita ti uray asino a babae. Ubing man wan no balasang. Uray bakit kasla kagura na aming idan. Ala, apay nga tangay. Ay, kapo siguro iti kanayon na apan nakapaay iday balasang kaw. Kanayon kumat abagbagaan, ngam awan mo't denggan na. Sapay kurso na di akpay matangarud. Ha? Agpaisaw? Kurso na adam jay anak ko, Berta. Awan na, ngamahan yung ibagbaga. Hindi pa lang nga kurso na di ak nga mainlim-limot ko lang. Hanmat ngamin nga mabalin nga agaram te babay. Ha? Urorayak nga agaram ni masaw kanyak, ngamahanakmat nga araman. Anya? Di yuman idildil da dya, Berta, nana. Ay naanak ko, nasingpot abalasang ni Berta. Nagagutpay, kan napintas mo. Ura man isunti ka pintasan dito lubong, jak pagan ano. Anya, ay suus armam ka day. Sigurado nga aklunan na kaday jay. Manjak nga raw. Apa ata ipilit yun, nanang. Di ka nga ron agungot, anak ko. Dagulit ka ito mga aming. Jakong pagan ano, dagita babae. Nalang, adakado kasi mangpet. Nubiak, ni Sunshine. Nay, nagpintasan a baba ito'y nubya manakaw. Ay isumra ka, balasang ko. Agyaman na, nana. Ha? Bakla ni Sunshine, nanang. Sana madlaw. Ngamin, napintas. Kun sexy. Gwa. Pasensya ka yun. Nubading, tinobya ti anak yun. Agin inayat kami ngamin kinimaso, nana. Apay nga'y ani Di Sunshine. da ka di paan, iti kahit kung aramidan, nanang. Laimbang ni Sunshine. Tadinak pinarigat anang aram kinkwana. Sana kas kadagit a babae anak kapilpili da. Che! Anak ko. Lumabalin la ko mga ikasar ko ni Sunshine, aramida ko. Anya? Sorpresa ni Sunshine ita. Jack, imbaga tiyo umay ko dita parlor na. Ay nga, nagmayatag pasaglot yung kadali. Wa? Hindi ka nakuti ang galunin. Oh. Tiawanan ba na Sunshine? Sunshine! Anya ti kaya't asaunday ito eh. Oh, maso honey. Si Kawat Gayam. Asino day ta lalaki? Boyfriend ko. Anya? Lukas ta. Saan la siyak ti
iti boyfriend mo? Ay na. For your information, saan ka ngagmaymay sa dito pusok? Sa anak asanay. Ado kayo, maso. Anya, walang hops. Ha? Di ka gungat, maso. Taawan karbengam. Laglagi pam, asikati ka udyan adimteng kanyak. Kat no di ka makaanos. Go! Go! Go away, maso! Wan! Talaga asinaan kan. Tadyak laing pagarop, alalakiro kagayam. Hello, Maso! Agpakoko ka. Ah? Di ka madanagan, tahang ka nga singiran itinangin na. Ay, sige mga rod. Kahit ko ang marelax lagi ti kukok. So, sige man lang. Ngala, kukwan na kon, Berta. Naglamuyo mo tinti dakulap mo, Berta. Dinakman nga bulaan. Nagkarsang tupay dagito, imak. Ah, Detanal pasan dita, imam. Timatan sa kamti sumaruno nga kukuak. Madam naman, Berta. Agpinatpat tapay di ima. Ala! Apa yan nga? Kahit ka ko mag-arman. Ngam, mga paayan nak. Mabuti nga kung amapahay, Berta. Ay na! No ag-aram ka kanyak. Kasartan, Maso? No kasta? Kayat nak? Ag-aram ka pa'y atap no masong batak dita. I love you, Berta. I love you to, Maso. Agpesaw? Awan nga, Rudish. Ay na, agyaman nak. Ay, excuse me lakay. Aglisi ka ta na nagsentimod ko. Ay, yaday tayong sampot mo, Karda. Ay, sakat babawi. Naglulukmag asakat babawi. Aniya. Mala, aglutukan, tanaman nugak anag na. Mangluto ka man, iti crispy pata. Ay, nakalaam nga idita. Tangdan ko at timulong ijay kasaran. Timulong ak ngamin anagukis iti carrots, kas kada patatas kanda dumapay. Alalakay, agluto kan tanay, mabisinak. Basit tinakan ko ijay kasaran. Ada ni abalayan Karda, abalayan. Ada abalayan, ngam nakaturawg. Napuyatan gabain, tanagapo ijay kasaran. Kasangsangpet na laitay. Riingaman abalayan. Tada papanan may. Nay, papanan nyo manan ngay abalayan? Ingkam makilamay. Ijay? Igi abagatan. Kamaudyanan na. Natay mulaangan tay siyam tibiyag na akaba wala kay. Alan, riingamon ni pagkamaw. Tama bang kamay? Alah, mabiit lang nga raw abalayan. Napanan man ang dagi jay agabalayan tatang. Ay na, kas iti sigawd, napandaman na nakipangan Basta damakan, mapanda. Kasaran man, wano natayan. Anya, ay una yung dagi jay adwa. Nagpadaan da iti ugaling agabalayan. Wan nga roda. Ay kat sigurado man ang ti karni nga isang petni nanang tatang. Ay kasigurado Kababay da arabi dagi kay nga agabalayan. No adda punsyonan, iso dati makakaadda amapan makipilpila. Ay, bimbak-bakit ang da arupat punsyonan. Nay, adupay matikar ni dito'y ref lakay. Saan samot anak naksayan? Ay, kat, jay matlasidam ti ilutlutok no ko Anya, apay ngay? Ay, naumaak iti karnay.
natangken fish ti kayat ko asidaan. Isu agi matangak iti kalman iti fish ken natang. Anya ka matanlitaw, imbes ang makainot tayo iti kwarta, mapan ka pa'y lagumatang iti sabali ang masida. Kakaasi ak ngagdisdis kitar iti masida, tapno makatipid talaan, ngam gastador ka man. Anong dagiti karnay nga isang sangpot ko ngay, ipakan iti asaw. Ay na, kano makaumamad nga roti karnay? Kan maysa, saan anasaya at no karni akanayaw, ti masidsida. Nagkuna amaday, si kalat mangibagbaga iti kastalitaw. Apay, doktor kaya? Agpakalaing ka manin ako na. Pagpapigsa ti karnay, kan pagpatidog iti biyag. Iso nga agsida kakikding agsida iti karnay. Kita man tabagay, nagkotong ka. Kita man ti itsurak kan itsuram. Anyala ang ti sawan dagiti taaw. Ang mga no ibagada nga agawak ti kankanam. Agsida ka iti karnay. Agpalukmag ka kiday litaw. Ay nawaw. Napsuga ka. Ngamkura ko pa. Nantay na po'y anak ko. Ay, husto nanang. Na, paritan na amangan, Amanda? Ado na yung tikinan nyo. Ay na, sigod ba't nga ado tikam ka na, basta karnay. Ay na, di kayo unay ko nakmat. Kitahan nyo man tabagiyo. Grabing tilimok maganyo. Dandan idi kay pa'y makapagnan ka po iti kinadakil ti bagiyo. Ay hapaw, may mayat akitaan tinalukmag, ngam tinakutong. Ay na, nagpadaan yun kanya abalayan yun nakaluklukmag. Aglinlin nung baka yun nga agpalukmag. Kagagangay na ado nga ro tilibre a karne, gundawayan taado pa itilibre. Madamdama ma-high blood kayo. Gapo iti kinalukmag yun, nanang. Di kayo unay man tani. Madino masubraan ti lukmag yun. Ay na, agkasarmat gaya man tay maestra akaruba tayo lakay. Wain, maestro mo't lati mga asawa ken kwa na. Ay katmayat tagpadada nga agisursura. Kay mapantayon to nayunam to ti alaam akanum no makipila ka lakay. Yawid mun to dito'y balay ti maalam akanum. Tauray siya, nayunak to ti alaak akanam. Ibagak nga da bisita, katyalaak iti kanunda ko na. Ay, makitan tao karda. Amangan no jak tumangan. Umay kunto labuyaan ti kasarda. Agawid ak madla adagaws. Anya! Apay, bak nang kaya. Apay, mabain ka nga agbalkaw. Ha? Mabain ka mapan makipila. Kakaiso na nga dalibri apakipanganan. Ala, di kan agungait. Wan, mapanak to makipila amangan. Abalayan maya, umay kay dito yan. Nakapila akong dito lamisaan. Wan abalayan. Tay silupin mo nga. Ang mga nunalipatam. Saan? Adda dito'y bulsa. Lalaingam ti agao Partakam ti agao iti kanang abalayan. Uray si kamot abalayan. Good luck. Ade, duwa mampay. Tamabaing nga umay makipila dagayay kakaanak ak abisita iti balay. Isu iyala ak man ida. Mabiglaan na. Atoy na. Ay na. Ay, agyaman nak aday. Thank you. Tumarunukan karda. Wan abalayan. Ay aday, nayo naman iti dua plato ti kukwa. Tanasakit ti saka ti asawa. Saan ama ko umay agpila. Kunday may sanga apukaw. Yalaak man iti kananda. Talo kayo matana? Ay unaday, talo a plato ti itig mo kanya. Napanan ni nanang tatang. Ay na, adapay la ijay kasaran. Sumanubli ijay pilaan ti makan. Litaw, alam man ditaw. Darasang, tagsubli akpay kita kasaran. Kainak man ang makipila. Ay umay kakitayin. Di ka nagsubli ijay. Huston day ta. Huston ka! Sublatan na kaman kita.
Si kamot ti mapan makipila, tayawid mo dito balay, tapno saan tan nga agluto iti pangrabyan. Ay na, mabainak bakit? Ha? Pagbainam ngay kat libre nga raw. Mala, kalubang nga raw daytaw, tagsubliak. Inak pa'y makipila. Nanang, hustod ti pila, kababain. Ay na, inkay mo't makipila no kayat yan. Ay, anyan ni nanang. Ay, wan nga rod Nagpadaan dan kindi abalayan maya. Isuda manan ti center of attraction di takasaran. Sapay agungan numabagbagaan. Ay na, ibagaman kindi di asawam, tabagbagaan na medya inana. Ay natatang kanayon abagbagaan nila kay ti inana ngam nasukir mo. Ipapilit na ti kayat ng aramidan. An-anuan nyo ngay dagita nagado abinalkot yu akar ni nanang. Kay si daan irif mo ti daduma. Iuna yun. Apay diyo ammo ay ada kayo titupi ko dagiti kalugaran tayo. Tamakit kita na di aramidan nyo. Natukol ka no ti aklo gapu kada kayo kininana karda. Ay, awan bibiyang da, libre nga raw. Libre ngagpaiso. Ngam saan matakas jay Ngagsubli-subli kayo kit dinitipila. Nagkurang ti taraon. Tanamin adu kayo mata nagsubli-subli jay. Ay na, praktikalan ti biyang ita anak ko. Wen ngam iti nasaya at awagas ananang. Agasam mat day tangay. Dandani ibusan yung titaraon iti pumponsyonan. He? Saan mo ka? Grabe kayo mga agsaw. Agkasar kanundain niyang kenpilaw. Alaan data kano aninong keninang. Aniya. Ay na, Adaman pakipangananan. Agbagkan to iti dakla. Aniya. Ne. Apay apagbagan na kitidakal. Wen, tapno adda pangikanta iti masubra tataraon. Hey, sayang, naimbagla akanan ti asaw, wano pusa. Anya pusa. Si daek ko Mala, wanan no isa. Ay, jak sa mapan bakit? Anya, tapay ngay, ninong ka nga raw. Asinon to ngay ti partner ka? Uray si kalat mapanin mabalin mo't siguraw. Ay basta, umay ka. No di ka umay, agsapulak iti sabali a partner ka. Jay lakay nga agkras kanyak ti ayabak amang partner kanyak. Kaya't maaw? Ay pilaw baraw. Nalpasamot ananganan dagiti bisita yaw. Ay, uwan nana. Amangan no adapay sumangpet no matamdama. Mabalin nga ako kusik laangan dagiti nabati iti lamisaan. Addan samot taraon ijay unag. Ha? Ay, dagitay mula nabati dagiti ninong keninang dagijay baraw. Ay, sige lang nana. Ay ngam na kaninyo adagos nalaka ama banglas. Ay, uwan pilaw. Kag alaak nga raw dan dagiti nabati ijay lamisaan baraw. Ay, uwan nana. Ay, sige lang. Ikanak ba't iti bingay ko Inalam mo amin ng anabate abalayan karda. Unay kan ay abalayan. Bumingay kapaylaan mag. Kat adala nga rod inkargam di tabag mo. Awan kurang abalayan. Mala. Mabit lang rod tagbingay ta abalayan. Nagado ti taraon dito yung ref nanang. Sana may bibus. Nabanglasamo ti daduman. Kasano ang mabanglas? Kat nakaref nga raw. Uray manungal daw dito yung ref dagitoy. Sapay dagitay narikadwan asidaan dagitoy. Ito yun iti asaw. Ay saan? Nagrigrigatak nga impilpilaan dagita. Ipakad mo lang iti asaw. Kanok amin dagita. Ikaw. Anak ko, agiriin ka man. Nagsakit unay ti tiyang ko. Anay ko. Abayan nanang. Nagsakit unay ti tiyang ko. Namin akong nagsubli-subli JCR. Ngam nasakit lang ta. Maulawak pa yan. Itaray na kung ay di ospital. Mabit lang nga rod nanang. Anay ka.
Ay nagsakit unay ang tiyan ka lakay. Ay litaw agring ka man. Apay, disturbo ka, di pa naturo. Ay itaray na kanya ospital. Nasakit tiyan ka. Aniya, apay, anyat kinan mau. Jay matla nakareb at araon tikinan ko itay. Anya? Alan, jak ka ba alanan ti sakit na. Ay, maulaw ka. Ay, day tagamente magbagak. Nabangles lakit di kinan mau. Kunak ngamin nga ibalang mo dagigay. Ngam kinan mo pa'y lagamay. Ay, sermonan naktaon no na imbaga kaon. Saan pa'y lang ita? Tanasakit unay hindi dyan ka. Ayan na ikaw. Nanyangay, makita yung itantibong at aramid yun, nanang. Anak ko. Agpada kayon ana ospital kinikarda abalayan. Gapaw iti kinaanto ka biya. Dandani kayaw na sa bidungan ay. Tanabangles ti kinanyaw nga agpadpada. Ay, agyaman nak. Nakaginawa ak. Kunak numatay akong. Ay, uray siya. Kunak no ipatay kunday jay. Ay talaga nga ipatay yun iti sumaruno, no di kay pa'y lagbaliw. Iso nga agbalbaliw kayaw. Made ti kastaga rami diyaw. Made ti buwakaw. Sana ka po alibre ket darop kay mati na daraw. Kitaan niyaw. Dandani kayo na isagmak. Gapo iti kinabuwakaw yaw nga agpadpada. Ay, woy. Manja akong. Nadidigra akong. Uray siya. Manja kaon. Nang runa ket datan ti tupi kuda iti lugar tayaw abalayan. Dagiti antukab nga agabalayan kun kunada. Ay, talaga Nag-viral kayo, barangay tayo. Isasartangan yung tikastang aramid yung. Wan, promise, manjakaw. Uray siya, manjak mitay. Agbalbaliw akong. Nay, agkin kinuto kayo mat nga agabalayan. Apay, di kay mapan makidaya di ta kaaruba? Di yu darayan ti kasar ni Josephine. Saan na balayan? Ag kinuto kami laangan kini abalayan karda dito balayaw. Aniya? Hehe, wan lakay, tagdayet kamay, tanay, nakalukluk magkamay ngagpadpada. Ha? Kandi nakto ibalbalkutan ng nuain, taliklik akong ti karnay, nating laangan ti sidaag. Maminsan laangan siguro iti makabulan ngagsidaak iti karnay. Aniya? Uray siyang abalayan. Jak pa'y mangmanganan itiin na boy. Natengken prutas latan. Takayat ko ti kumutong. Masapol ang maikat dagiti taba iti bagay. Tamarigatan akong amag na iti adayo. Ay kit nasaya at numapanunot yu ti agdayat. Kasta ti rumbang. Tapara matla iti salon at yu dayta. Ala. Ag kinuto kayo nga raw. Tasyak ti mapan makipangan di ta kasaran. Sige laeng lakay. Sauro, bunagam tuman jay simento ijay sagot ti balay. Ipan mo ijay likaw. Uwan tatang. Ingkan tuman isilpo ijay hos ijay garden ka. Tap na masibugan ti mulak. Uwan tatang. Kaning kanto pa'y magala iti rabongan niya. Tamakasit si Daal. Bangalaak nga itatang. Ne, ikating kaagbiro ka. Nagado ijay baker. Kadwang tapno at na reserva. Nawatam? Oo nga tatang. Tatagardo. Oh. Apay, kanya ti sang-sangitan nga imay dito'y balay isa, balasan ka. Katlay, rabrabe eh. Niinang ko, itaray tayo kumain sa hospital. Awan matimayat nga mang tulong kanya na takas ano kat nagadumat nga mente kalaban na idisan pa nga ang sakit. Ay, nagringat gayam ti awan gayam na. Awan mang tulong ka, no agkasapulan ka iti tulong. Isungarod nga da kayo ti inasid ka, tata, na minsan sa langa nag-apa kayo idi kininang ko niya. Ay wine, ay ngam nalipata kong day jay.
Ay ngam, haguray ka. Di mat inatrasan ng dagiti doktor ni Nanang Mau. Uwan, tata. Pinag-awid na kami idinta ko na da nga awan ng tinamnamapay ni inang ko nga agbiyag. Agpilit mat nga itaray ko kanoy di hospital. Ay, kasta aya. Sige pagbigyan tayo ni Nanang Mau. Mabait lang arot, tawagak ti manugang ko. Taisog ti mangitaray kin ni Nanang Mau. Sauro, lakay. Agriin ka man. Sauro. Apay aya bagay. Imawag ni tatang. Ingka pagandaran di tricycle, itaray mo kano ni inang ni Isa iti ospital. Anya? Alan darasam ta emergency. Mabait lang arot, tagsukatak. Manong Sauro, agyaman nakititulong yo Awan anyaman na ading isang. Kat anyangay. Mabalin ko kading agawin. Mabit lang manong tarumwarak man pay. Pakibantay mo kumapay lang na inang ko ito ka man na. Inakpay gatangan di pagpagatang ti doktor nga agas na. Mabitak mat kay dilang Si putam atabaka agsung abmanan. Ibagam nga orayan na kanya manong Sauro. Sige nakon. Awanin ti aramidan mi kan kanana. Iso ang mabalin yung ti agawid no kayat yun. Naagasa na kaon. Ha? Agkararag kayo laangan nana. Taawan imposible iti apo. Inaramid mi ngamin aminan akabaalan mi. Ay, matayak ka din talaga, doktora. Mano atawan titahaning tibiyag ka. Mano, doktora. Hello? Okay, coming. Excuse me, nana. Kasapulan dak iji emergency room. Panawan kayo, pay. Ay, doktora, mabit lang. Doktora. Baybayan yun, inang. Gagulit kayo mat nga. Paulit-ulit mat tinamdamagan nyo kay ni doktora. Iyak pa'y kaya timatay isa. Iba kami siya doktor ko. Tapatid dukan na pa'y tibiyag ko. Sumagmamano kanulangan nga bulanti pa nagbiagyo ito lubong. Anya ka matan. Imbes nga ilimad mo kumamaday sa kanya. Iparupampay mo't kanya kamataya ko ni Timabit. Ay, at nga kapsutak iti kasta nga ibang ay, nagpatyanday ta. Abutak pa iti sa nga pulo at Ay, aklunan tayo ka din tigasat yun, nanang. Basta, kayat ko pa'y dagbihan. Yan pa'y kayat timatay. Iawit kayo kanon. Mantiyak, dito yak lang ospital. Agpagasak pa'y agawid ak tulang no naimbaga kaon. Saan kayo nga ron kanong ag-imbagan tanakaron ti sakit yo? Awanan tinamnama. Ada! Basta agbiagak pa'y! Agbiagak pa'y! No kasta, inyawid damit lang ti ina ni isang gardaw. Wan bakay, kasta ti imbaga jay manugang ta. Di nakano kaya ti agawid. Gam pinilit ni isang. Kaya't nakano ngamin ti magasan. Kasi mga roda, namnamaan na pima na magasan pa'y. Saan mat nga rod ang maagasan na tadakkel ka nun tay bukol iti barana. Maudi ka nun nga stage na jay. Ay, kasi mga roda. Wan, iso nga inaktumad mangtad iti uray pasikla at tulong. Tane, awan mat mang tultulong kadakwada. Kasano ka nagaduma nga minti ka padayja bakit idi sampay ngagsakit. Man nakiya pa mga min idi dayjay. Wan, ngamlipatin kuman di napalabas. Tamasakit kat nga ruday. Siya tubay, inapanak idi dayjay. Ay ngam binaybay akon.
Tulungak lata. Tabareng maalay-ayan basay tirikrignaan na. Kaasiman. Itaray na kaya ospital. Narasam, siyak pa'y kaya di mata. Awan kaduak nga mangitaray kada kayo di hospital, nanang. Labiin, awan matmayat nga mang tulong kada kayo. No talaga nga ipanyo nakatitulok yun, Pangasiyo, nanang. Siyak pa'y kaya di matay. Itaray na kaya ospital. Wanaw, kaya't mau tasikan to ti umuna nga lalyak no mataya ka. Ay, sana inang. Anya matan. Sige, mabait lang nga rin tawagak ni Tata Gardo. Taiso lang matimang tultulong kada tayo. Oh, tatang, da kayo matgayam. Sumra kayo, Ay sanay, pagandar mo ti tricycle mo. Tada itaray tayo sa ospital. Ha? Sino, tatang? Diyan na ni isang. Manan? Alan, tamangan no anya ti mapasamak kan ko na. Ibagak at tricycle mo ti aramatan tayo. Iso adarasaw. At dayta, naitaray na ka manan dito'y ospital kaka. Kumusta ti Riknam? Mayat manan, sumarantak, nodak dito'y ospital. Ha? Naimbaga ko un kakakardo. No pumigsaat, ang tagay kanto. Aniya? Ay, Kasta ni inang ko, tata. Napigsa ti pakinakam na nga agimbag pa'y. Ngam talaga nga nakapsutan. intento agviyo kay gardaw. Ilibre kantaw, basta agimbagak. Agitibol kanto iti checks. Ala, agpaimbag ka nga rod. Tano na imbag kaan, agpartita ito iti kalday. Ay, pumigsaak, iti kasta ngay bagbagam kakakardaw. Nana, mabalingan ti agawid. Tawan mo ti aramidan mi kada kayo. Dumakala ang tibilyo dito ospital. No, agigyan kayo dito Wen doktora, nayimpake kong dagiti kagawaan mi. Agawit kami. Subliyak, ospital isang. Itulok yung amin nanang. Tapno makaina na kayo. Itaray na Pagawitan da tayon to maglang dyan, doktor. No ipilit yung timapanijay. Agpiyagak pa yung taybilin ko kan kaisa nga. Inang! Nanang! Nanang ko! Rest in peace! Ipatpatakaw na'y. Nasakit ti papatay mo nga may mayatan ti kasta tapnuhang kan nga agregat. Wanang kuliplipatan ti bilin mo, nanang! Intay makilamay, nanang. Tawan sa kano timang lamlamay iti ina ni isan. Nila kano isang timang lamlamay kan ko na. Ay kuwan na, kaasimot. Intandi nga yun ni isang. Wen, nanang. Nagrigat gayam ti matay nga adu ti kaapana niya. Awan gayam ti mang tanaw iti bangkay mo, nusikan ti matay. Nagpasulisita kiti amuloy. Daytoy tinasulisit isang. Alam mo, tanaimbag lang ay gatang mo iti masapsapol iti pannakalama iti inam. Agyamanak, Tatagardo. Nakasingsingpat ka nga talaga. Managtulong ka nga lakay. Kanada pa iti insang pwed may akap kape. Asukar, gatas, kantin tinapay.
Naimbag lang ay pasangom kadagiti umay makilamay. Kat, nay, ato matla dagiti umay makilamlamay. Kuwa, kasi na adamat duwa nga si marungkar tadtay. Ngam 2 minutes da lang. May dala ang tinanawan ni nanang. Kalpasan na kat pimanaw dan. Ultimo dagiti kakabagyan mi kat kagurada ngamin ni nanang ko. Anya? Ay ket, anya ti planaw. Kaano ti panangipunpun tayo iti inam. Urayan tayo pa, dagiti dado mga kakabagyan mi iti sabali nga lugar. Nawan nga talagan kat, ipumpun tayo na, tata. Gardao, kita ti bangkay. Apay nga yakas la medyo na ipasikig. Wan, takasta ka no ti imbilin na kini isang nga anak na. Aniya? Kasta ka no ti bilin na sakbay amatay. Di na kaya ti maipadata. Aniya? Tapay ka nungay? Di na kano kaya't asangwan dagiti kalaban na amang tanaw iti bangkay na. Na? Adayamat kasta, natay nga rodan. Basta, baybay tayo na. Mabuteng met ngamin ni isang amang tubngar iti bilin ti inana, tamangan kanuno alalyaan na. Aniya? Tatagado, ipumpun tayo ni nanang ko. Ay kituan Ano san tayo na? Ano san yun kinemang sauro ang abagkatantilongon? Awan mat nga menti sa bali nga maayaban. Awan mat mayat nga makitinulong nga mang bagkat. Sige, awan problema dita. Mabait lang araw, tayabak ti manugang kao. Alasauro, pag tinulungan ta abagkatan tilungaon. Tanay, awan bayat amang pagkat takagura dati natay. Unay mo't dagita at taon. Uray kasano ko matigura da itinatay. Tumulong da kumamat Alagid din, agunay kan. Kabaalan ta, tanakotong tinatay. Sige nga, Rod. May isa, 2, 3. Ay na, nadagsang matgayam. Wan nga, Rod. Nagdagsan tatang. Ay na, mautbalan sa konsaro. Natindag mo tilungon ng tatang. Napakbunti bangkay. Wan nga raw. Nay! Alyat ko yun, Nay! Ala! Ay, napakbumata na nanang ko! Ala, ako pumun ati inang ni isang. Tay sublimiti balay na, Sauro. Anyamot ngamin ti kastoy. Awan pa'y tumulong mat. Alakit din, Sauro. Arami mo ti magpagak. Takaasibay panapaklab itinaga. Anyamotan. Anya pa'y lat kukuam, Sauro. Ang gunay ka na. Wan, tatang. Ay, naimbag ta dato'y lugan nga nabuludyo, tatagardo. Wan gayem ko takin lugan. Imbag ta mo ni Manong Sauro gayang drive. Wala tayo surok ng agmaneho. Ay na, may tabon ka na nang. Sabay ako matawa ng ti pakataktakan ti tabon mo. Ay, sus. Naplat magtiluganan. Kahit ada extra apilid. Awan, tatang. Ay, manaktak nga, mataktak tayo manan nga rod, Di ka matanagan ni isang, tadapay remedyo. Siyak ti makamo. Ay, Sauro, bumaba ka dita. Tamagmag na tayon. Bagkatan tayo manan tilungon ni Inangkon? Nadagsain, ang mga numapakbumanan. Kat anya nga ron ngay, ibati tayo ni Nanangko itaw. Sauro, ubaam ti bangkay. Anya kayo mutan, tatang. Aglablabos kayo. Saan agapo anasing putak kada kayo? Apas pasurutak kada kayo?
Kat ipaaramid yung mat amin kanya kaw. Nga oray saan mo't arumrumban. Ha? Da kayaw ti mga ramid no kayat yaw. Grabe kayo mo't akatugangan. Tagtagibas si tindak unay amanugang yaw. Saan mo't akastaa? Saan mo't arumbang dagita nga ipaparamid yaw? Apay nga akasta kayaw. Soro. Hindi ta kayaw. Makamu kayo dinan. Aglablabos kayong tatang. Ha? Ala ka. Nagpasugnod sana talaga ni Sauraw. Saan ka nun na nagawawi di jay balayda? Kahit awan mo timadi nga inaramid ko? Awan nga. Apay, ti kanayo na panangibabaon mo kan kwa na. Nasayaan nga ron ti kasjay. Ha? Awan lagat, ibaon mo. Gaputan na singpot, abuswan mo tan, ti kinasingpot na. Ay, kit. Pasensya. Anya ngay, tao ak matlaang nga agbitaw. Ing kasukunan, tayaywam. Saan nga minanasaya at tararamidam? Sana gaputan na singpot jay tao, katabuswam matabaon-baonanan. At damot rik na masakitan, kan mapunwan, lakay. Umaya man, kabagi siya nang. Nay, kabagis karya, si kamot gayam. Umayak ag bakasyon, kabagis. Ay katun ala, sumrag ka. Agyaman na, kabagis. Ay na. Umayak man, ag-relax dito yung balayaw. Masurunak ijay lugar tayaw. Adaw ti kalabang ko ijay. Apay manan aya. Masurunak kadagiti na apal at tao. Padaksindak pa yan. Gapo iti apal da kanya. Nagalas ti aramid dagiti at tao. Di lang amin agmarmarites ti amudang aramidan. Imbis ajay la kumabiyag da ti pakibiyangan da. Sa amay tatila pakibiyangan da. Anya, asino da aya? Hay, basta amin da. Awang pa'y limpyaw itan iti lugar tayaw. Pasig da aminan aman nakibiyang. Isu adito yak man pa'y labalayaw ka ba guys? Ay katuwan awan problema iti da ita ka ba guys? Mapanakaon, siya nang bakit. Inakagpasadan. Okay, tutoy. Aganad ka. Taykis ko ngay. Wala. Ay, makauray ka kaday. Adamon at talaga goodbye kiss mo kanya kahit. Masapa ka nga agawid Wayne. Ay, anyat kayat mo pasalubaw. Sumay, fishball, siopaw, window kikyam. Kumpurmikan kan lakay. Kayat ko amin. Basta masapa ka nga agawid. Tasapa ag agluto iti pangrabyan tayaw. Sige nga raw. Mapanakaon. Bye-bye. Napanan ni bayaw ka ba guys? Wen, napan man nagpasadan Nalailo mo ni bayaw king kanya. Manang siya na. At dapay pakiskis na no pumanaw. Ay wen ka ba guys? Uray no sumangput dayjay. Agkanaklat ta. Nagkasat kamiten ka ba guys? Nakatumpong ka itinasingpet kan nalailo nga asawa. Day tamot ti pagyamyamana. Tasaan nagbalbaliw ni tutoy kanya kabagays. Iso na laan ta, awan anak yaw kabagays. Sayang, di na maiwaras ti kinataer na. Ay, wan nga rod ang ayos lata. Naragsak kami latamit nga oray saan kami anaparaburan iti anak. Sa bagay makidi Ngayon, kasyanaw no ada mapututan na sa balay manang. Agungot ka kaday. Ay wan Apaak ang mga nusinaak pa yan, karya. Manang, aday bagak maipapan kinibayaw tutoy. Ngam di mo ibagbaga asyak tinang ibagaking ka Anya dayta, kun naggapuam aya. Naggapuak iji plaza, napanak iji paradaan. Kaada nakitak manang. Nakitam nga? Ni bayaw tutoy. Ada kadwa na babae nga agmirmirinda iji-jeep na. Anyat meriendada. Baseball kan kikiam. Anya,
pasahiros na siguro Imposible. Apay nga ron nga may sa abaso di inumanda palamig. Agkabaso da. Anya? Ay napaliiwom di asawa manang. Ang mga no agin lalailo laking ka. Tapno saan amadlaw ti madingar aramiden na. Ngamnay, ulitak, di mo ibagbaga asak tinangipulong king ka Nga uray anya ti magpaspasamak. Sigay kabagays, di ka madanagan. Sigay, tapalot putag tuman ti asawa. Anya chicks ngay bagbagambet. Aya, adaya chicks ka. Awan. Asino nga raw di kaduam amang mangan iti fishball kan kikiam ije paradaan. Baseball kan kikiam? Ay ni Sebastiana dayjay. Naggindan kami lagi matang iti merienda may. Kaputa agar bes. Imunag kami ijay-jay. Kainsan mitlaada kami, ti adda ijay-jay. Ado kami. Naira nalaan nagabay kami. Wala, ngam apay amay may sa abasaw, ti pagin inuman nyo iti palamay. Anya amay may sa... Ay, daytan ti palso adamag. Isulang ti iminom iti palamig. Jak imin inom. Jayag paisaw ti bagam. Agpaisaw iti bagbagak. Asino ay ati nagipulong kan kay tinayta. Basta, jak kayat nga ibagato toy. Palso dayta nga ipulong daken ka. Kasjay ti rumbeng manang siya na. Si taem di asawam. Kung uray kasano ti panang pilit na king ka. No asino ti agipulpulong. Di mo ibagbaga. Tapno agidano naktumanon king ka Ay, maditirik nak itinaamwak karya. Ha? Saan nga agar arami daya si Bastiana? Tano agkam-kam malay balik tadak jay ulo na. Nakaro ka gaya mga agimon manang. Ay, wala, ha? Numaaktuak nga babae, ang piang-piang ti langit kandaga. Aggulo Maiturid mo nga ta nga sinaan ni Bayaw, no bilang laang manang. Ay, katuna, papanawag dito'y balay. Talaga? Wan, iso asaan nga agar aramid daya tutoy. Tadyak kayak ti malukluk Agkapi ka, Bayaw? Adayan na pudot adanaw, ipag. Kaada nagluto Taamok akas nga oras ti panagkapkapim iti malam. Ay, sige tamang timpla akman garaw. Saan ang sakon, Bayaw? Anya timplam aya. Sweet, very sweet, wino medyo sweet laang, Bayaw. Ay, not so sweet. Okay, napait, wino medyo napait. Ay, medyo napait. Bayaw, pakikugkod mo man to'y kanawan alegs ko. Saan pa'y ngamin anang magaan to'y cutics ko ka? Diyak pa'y mabalin nga ikudkod to'y imak ta madadaal ti manicure ko. Ay na nagkatul, alan Bayaw, pakikudkod, please. Sa dino dito'y abanda. Dito'y Bayaw, dito'y. Mabit lang araw taala at isagaysay. Tayo suti pang kudkud ka. Daytoy. Dayta, nakudkudan ay. Gatanga mo to'y do abalikot adaing ko tatatutoy. Wano gulpyum to'y liman. Ay saan? Aduunay. Husto dayta dwa, Olivia. Sige nga rod, tata. At itibayad ka. Keep the change. Ay na, thank you, tata. Umay kay tumanin lakwan, No problem. Basta si ka, Olivia. Hay, si kaya babae. Ada pa naggustong kinibayaw ko atutulan niya. Ala, anya ka din day tang ibagbagam, nana. Agin di ka pailaan. Nakadkadlaw mo ag-crush ka kinibayaw ka. Apay, awan asawam.
No awan asawam, saan anibayaw ko ti pagdiskitaram. Agbain ka kumamad Adda di kapsat kong asawa na. Nagado di dati pagpaarumam. Di pa'y bayaw kumait. Ay, sige, labsan ka pa'y nana. Jak mo dagit ang ibagbagam. Ay siyaws manang. At tipaam di asawam, itikas di nga aramidin na. Agasaw, makiginggin nantil iti dayjay nga Olivia. Ha? Aglablaba ka ngamin itay, so adi mo nakita. Nakadkadlaw nga kursunada ni Olivia ya asawam. Kumanataw ang makisarsarita kin ni bayaw. Kin ni bayaw mo, kay kaya na, ay, masurunak ang makakikita. Anya. Kin agasam dayta. Saanan nga inala ni bayaw ti suklina kin ni Olivia. Anya nga iti kayat asawon dayta. Nagdaktol sapay ti suklina. Impadawat na laang iti dayjay nga Olivia. Anya pa iti naramid da. Nagginggin nantil da nga raw. Ngamnay, no si taam ni bayaw, di mo ibagbaga asyak tinangipulong king ka nga uray anyat mapaspasamak, Wan kabagays. Liklikam man ti makiginantil ka dagiti babae tutoy. Kagurgurak ti kasta. Kinusanak mit makiginginan tayo. Tiko nam, jak nakita ti istalyo ang nagsarita kin ni Olivia itay. Mayat ti kinatawaya. Na, pati katawa, dakisay. Kanya kumano ang kinatawa kamay. Kaya normal mo ilang katawa, may. Kaya saan kami mit ang nagginante. Ay, basta liklikam ti makisarita iti dayjay nga Olivia. Tanakadkadlaw nga da pa nagkursunada na ka. Ay, pagan ano na kumami dayjay nga, kaya ko. Di katawanan na at kursunadain na. San asya? Basta ramidom ti bagbaga. Liklikam ni Olivia, period. Naimbag nga oras yaw, nana. Adda da tatatutay, kinana siya nang? Awanda, apay aya. Ay, adda ko maibagamay. Ayat ibagayaw, tasyak to timang ibaga. Alaan mi kumaidaan ninong, kun ninang min, nagkasar kami. Sige, tay ibagak taw. Ay, iso na lang, tanalipata mo, tantay full name ni nana siya nang. Ay kwa, karidad ti usto anagan ni manang ko. Ay, kasta ya? Wen, karidad. Sige, tay isurat ko ti si bubukil anagan ni kabagis ko. Kastamit tin ni bayaw ko. Ngam tay apelyido ni kabagis ko, idi balasang ti ikabil ko tay isupay lat usaran na. Ha? Saan ka nagkasar ka ni Tata Tutoy, aya? Saan? Ay, jak mo gayam. Basta di namot usaran ti apelyido nila kay na. Ay, sige nga rin na. Tapno maisurat min iti invitation card. Sa kami tog sublimanan. Tapno maibagami kadakwada iti personal. Sige, tay isurat ka. Uray di kay to agsublain. Tay ibagak to kadakwadan, baraw. Ay, alaman nga raw. Tamang makumikom kaminton iti masungad nga laldaw. Mala, agyamang kami na. Bayaw, agninong kakano inton kasarda duminay. Ay, saklaan. Duwata, bayaw. Anya? Datamat ti pinagpartner da. Ha? Manang, bumulodak man iti badom. Takurang matay bado a binalon kon. Nukasta, saan ka pa'y nga agaway, karya? Saan pa'y manang? Dituyak pa'y laeng. Tapno matulungan ka kadagiti trabahom dito balayaw. Ay na, awan pang swildukin ka kabagays. Ay na, saan a problema dayta? Jak maagdaw-dawat iti swildukin ka. Basta kayat kulat itumulong. Tinapatag, manganak iti 3 times a day. Mayatin dayta. Alakit, si katimakaamaw kabagays. Sigay, ipadawat kong dagiti daduma akawaskaw. Jak metlaos usarunan dagi jay. Ay, agyaman manang. Kanuan gayam, adda na pintas abistidam. Tay mabalin apang ninang kuma. Apay aya, pangusaram kabagays. Agninang ngaruk kanu. Siyak mati partner dakin ni bayaw nga agi-sponsor iti kasar. Kasta aya. Madamat kidi tay extra abistida.
Na minsan ko lang nga inusar, ngam napintas day jay. Kasta di ka umay iji kasaran, bakay? Saan, tasaan mo't asyak team partner daken ka nga agi sponsor. Mas dawak mo ngarod ka dagi ngagkasar. Di magkabagis mo team partner na kanyak. Ala, mapan kay lata, masadutak amapan. Jak ko mamapan, hanggang kababain-bait. Mapanaklatan Agawid ak mutlaang apaman amal pasti kasar, bakay? Pare Tutoy, ay nakumusta? Ay, pare Juliana. Si kadekan? Ay na, pimbintas kin imubing ka. Ay na, thank you. Nauray magsika, timar kamat. Ay, kapin anong tagkasar? Kaanakak ti babae. Ay, kastaya. Ay na, nabayagan dito nagkikita. Ay, mala, agtugaw tamampay dito tagin niliw ta kumaray. Ang istorya tamampay. Uray ta nalpasin ti kasar. Sige, kumpare. Ay na, kat ni kumari siya nang ay, kumusta? Ay kinasaya mitlata, maray. Aday je balay. Ay na, kaili ko mata na makita kan makainistorya ni Marisyanan. Ay nakapagais, ni Bayaw Tutoy, ada chicks na isi kasaran. Asinaw. Ay najak am-amaw, ngam napintas abakat daygay, naglailo da nga istorya, agin innaperdapay, kan pasaray sipatan di babae ti abaga ni Bayaw. Anya? Dahiti man kita am tiladawan da, nakatalikod da, ta itilikodan ti nagpitsura. Sino nga'y dayta babae? Chicks na nga raw, no idinalpas ti kasar, isuda ka na yun nanti nagsarsarita. Intugaw da iti may sasulay. Nagbayag ti pa nagsarsarita da. Ako namlan na iliwan da iti tunggal may sa. Anya? Malaagrubat ka. Taing karautan ida kabagays. Maditikas di nga aramid di asawam. Laklakayan at chikbaw. Jakmet kayat arugitan na ti ulom Ay, urayak ang makasangpag. Takasaritak to dito'y balay. Mabainak amapan ichay. May mayat no sungatom ida adwa. Agruam da. Maditikas di nga aramidin da. Ay, apaw. Sige. Kuyugan nak nga raw kabagays. Dagijay dan ni kabagays. Kita manay. Dudwada ijay suling agsarsarita. Payman. Sige manang, sungaton. Ipungot mo ti babae. Agsagana ka si kaabakal. Maipungot ka itan. Aga-agaw ka iti asawa. Balang kantis kayong agpapada. Ay, kumari Juliana! Naglukaw. Naging narakop damutan. Anya mutan. Kunaklano aggubal dan. Ay, agam amudang magayan. Makapasurumot ti kastoy. Agawid man langal. Papanam karya. Agawid akon ijay lugar tayo manang. Nauma akon nga agbakbakasyon. Apay, adda di mo nagustuhan kada kamay kabagays. Awan, mailiw akon ijay balay. Kaya't kunti agawid kabagays. Agyaman na kadagiti impakpakan nyo kanya. Sige, jakon agpakada kini Bayaw. Pakibagam tulatan manang. Sige, mapanakaw. Ay na, niliadin ka. Apay manong sulubawn, anyat sang-sangitam. Umayak ko magkindaw iti paburkin ka din ka. Ay, anya pabor, malalaw mo nagkamampay. Gading ka, bumuludak mapayla iti kwartam. Uray 3,000 laang tanay. Hawa mambagas bain. Awan di gatang ko iti bagas bay. Ay, nayunak pa'y lang at ay sigod nga utang kuhan ka. Hala na din ka. Naimbaglakan ka tagpinpensyon ka. Ang siyak, awang pensyon ka. Manumad la sweldok ngay ngagkarkarpinti raw. Nagbasay. Manong. Nagsilduak. Ur-urno nga oray basit ading ka. Diyak kaya't akisayan di sweldaw.
Anya, Kasanaw nagsakit kami ti asawak. Nungay maadaan kami iti nadagsen na sakit. Nungay agkanser kamay. Nungay madisgrasya kamay. Ket kasapulan ti adu akwarta. Awan kastay adda-adagos ti maaramat a pagpaagas no kwa. Nalah mabit lang nga raw kan kay ti bulbulo da manaw. Saan kumatila pa kasiksikuram? Di ka nagdandanag. Sana tila pagdandanagam. Nay, Solomon, nagadumot dagita nga agasan. Anya nga agas dagita? Ay na, kumplito nga agas dagiti bakit. Para sakit ti ulaw. Para sakit ti ngipan. Sakit ti tiyan. Para uyag kanda dumapay. Oh. Ay nalakay, nagadupay la dagitay ginatang mo idi nga agas. Aging gat adda maigatang. May mayat no bastanti tayo iti agas. Ne, ti apo ko ta. Hello, Betty Apaw. Hello, Lola. Maladaw ak nga gawid ita. At daramidan mi kadagiti kaadalak. Anya, numarabyan ka, sukunan da ka, Apaw. Saanan, Lola? Kabalak mo tiyang gawid na siya. Kat may saan ang kamarabyan. Medyo maladaw aklaan. Sige nga raw, Apaw. Bye, Lola. Bye, Apaw. Apay, anyat imbaga ni Bete. Maladaw nga gaway. Wan ka no, tadaramidan da di pagadalan da. Ay sos. Sabalin sa muter aramid ang japukutan bakay. Ha? Ay na, adan sa mo boyfriend nan. Ketila papapadandan. Ay, hamangan no agsikog adagos ti apukuta. Kinay, manulat taon na. Hamangan no itarayan ti makasikog ko na. Kasanong tulangan, tibiyag da, iti ipas ngayon ng no bilang. Ay na, Solomon lakay. Nag-advance man una yun, tapanunot mo. Awan kasta agsakbay, bakit? Ay, una yun, ayah, dayjay nga ubay. Lakay, imawag di apo ko ta, marabyan ka nung agaway. Manan! Naladaw manan iti kalman ang agawid. Apay aya nga agkaraladaw nga agawid. Adda ka no lepasen da ahumur da. Adda da ka no ijay balay ti kaklase na. Ay, tinasayaat, inaksukunan. Kasanaw mo da manggundaway kinkwana. Ang mga no pagaramidan da iti dakes di apo ko ta. Ay, madanag anak. Ay nalakay, adday ta ka manen ako nak. Saan man akas tati bagbagam? Ay sos, babae di apo ko ta. Kasanaw no da manggundaway kinkwana iti dalan. Ket agbunga ti pananggundaway da. Iso nga ibagam no sa dino abanda ti ayan na. Sukunag ti apo ko ta. Dilata man ang timasidan, Lolo. Wen, aganos tayaw. Ta narigat ti agbarayuboy itan na panawin, apo. Panunutem ti rigat ti inami di abroad. Nagruna ka nagbasi mo sweldo na. Aginot ka. Lakay, addamot kwarta tayaw. Addamot maigatang iti naimas asidan. Noan niya ti adda anusan tayaw. Di tayo lamo. Ang mga dagsakit ka na tayaw. Awan kastay ada nakasagana nga aramatan tayo akwartaan no kwa. Uray kasano ti panaginot mo. No saan matla na sustansya ti kanam, awan serbina lakay. Adada nga agsakit tayo iti kastangan aramidon. Tawan mat sustansya ti ipapaunag tayaw. Ay, basta ginot tayaw. Agkulihaw ni Betty. Iso adi tayo gastos. Tulungan tayo di inamidya abroad, babaan iti panaginot tayaw. Ta narigat ti trabaho na ijay. Malalala, magantay kidain. Anusan tayo ti adda. Solomon lakay, maturog kan, rabieng. Adda ka di parikot lakay. Ay, naparikot ko nga ron ti masakbayan, bakit? Apay manin, aya. Kasanon tulang ataan intun lakay ken bakit tan.
Into nakapsutan. Kasano lang atan ti biyagdan at tayo dyan proud. Kan ti apo ko ta ni Bete. Ay na, maturog ka kiideng. Ay. Kakaisuna nga awan problema ta ita. I-relax mo man ti panunot mo. Saan atila pagproblema am? Ang panunutak laeng. Ay, makiasawa pa nga ta ti anak ta. Kasano no makiasawa? Kat ulpitan nanto ni Bete nga apo ko ta. May bilangan tumilang nga ta apod-pod nung anak na. Awan mo't tinubyo jay anak ta, lakay. Trabaho laeng tararamitin na. Awan samot plano nan ama ki asawa. Tamanipod pinanawan ti ama ni Betty nga apo ko ta. Kasla awanen ganas na ama ki ayan-ayat manun. Di mo lambo Nung ngay agayat tumanain. Makatumpong tungat iti pagwadan nga asawa. Ay, madanagan na ka. Ang mga nubugbugan na ti anak ta. Saan to pa iraman ti apo ko ta? Ay, problema mo ti kastoy. Ay nalakay, amaw, si kamot laeng ti mangmangtad iti problema iti bagay. Ha? Maturog kakit din, rabiin. Ay, mala, umuna ka na maturog. Taado pa iti pampanunutak. Makamu ka, no siyak maturog ako. Lakay, imawag ti anak ta ijay abroad. Agawid ka nun iti mabiait. Apay ngay. Apay bakasyon manan. Katuan nadanon manen ti aldaw ti panagbakasyonan. Astaya. Ay na, sabten tayo tungarun ijay airport ti anak ta. Wan lakay, kaduatan to jay apo ko ta. Naimbag man ta nakasurot kayo anang sukon kanyak tatang. Nanang. Ay una anak ka takailiw da ka una yan. Ay, kailiw kayo matuna yun, ananang. Apay ngay nga agsakit ka maten anak ka. Saan tatang? Gagangay lang uyak daytoy. Ay, di mo yalang-alang dayta anak ka. Ang mga no grabe mat asakit daytan. Ang mga no agtinag-akanser. Ay na, gagangay latang kaso daytoy, tatang. Ay, mapantayo di ospital. Masapaw lang may pa-check up ka. Tapno maagasan adagos no anjaman dayta. Ay na, tatang, saanan? Basit lang uyak daytoy ko nakmat. Basta pa-check up da ka. No di mo kaya tiaggastos. Ay, uray siya tiaggastos. Tadamot kwarta ngay dulduling ka. Aglaklako kayo pa iti bagas, andaw? Ay, uwan tata. Agorder kayo? Ay, uwan man. Tanay. Basit man di bagas, men. May isa ka ban, tata? Anay mo atalo akaban baraw. Tapno ada reserba me inton panagnenep-nep. Nang runa kunay. Ngumingi naman ang tibagas. Ay, adayo pa ibuti pa nagtutudo, tata. Kinusamar pa ila ita. Ay, awan kastay nakasagana, bro. Iso atalo akaban, tigatangag abagas. Nanang, nagadumot abagasan di ginatang ni tatang. Ay, un nga rudan ako. Nagado ti bagas tayo dito'y balay. Agnegosyo ka din ni tatang itibagas, nanang. Saan? Nadamag na nga main ang umina manen ti bagas. Iso agim mulpain. Anya? Ay, una yun ni tatang. Agpanik baying manen. Wan nga raw. Ay na, managdandanag ni tatang. Awan lakad. Pakadanagan na amin ang makita na kanmangag na. Ay, jakam mo iti ama manakaw. Kinatao na siguro ti kasjay. Kanayon mo't abagbaga. Ngamawan denggan na. Ipapilit na ti kayat na. Ala, tulungan na ka mangisim pa kadag ito yung ginatgatan ko. Bakit na? Na. Anya dagita nga Makan Naimbag lang at daabas to tayo. Tanay, adda umay at taipon. Typhoon nga. Ay na mabayag pa'y day di abagyo.
kung saan adito'y lugar tayo ti pagdalanan na. Amom lang aya. Basta awan kastay nakasagana. Apay nalakati mabisinan. Ken gimulpi ang iti kandila. Ta siguradong ag-brown out to. Ken nagado apospuraw. Anyan. Sa nga karton samot ta kandila ginatang mong. Ha, kawuna. Tama nga no ag-brown out iti makatawan. Ay iti makabulan. Tilapag. Ay amom lang aya. Apay nga min aya kontrabida ka Andrea. Anya kang kaya. Asawa wano ka ruba. Nay. Ay, mala, di ka nga rudin agungot. Wunan, aramidom latan ti kay kayat mo. Di kan pakibiangan, tapno di kan agungag. Ala, nagadumot tan ti kuton dito'y kamak, Lola. Nay, nagkapandagita ako ton ngay apaw. Diyak mo, Nan, kita man no paggap-gapwan da. Ala, di tan samot karton di ta sirop ti kama. Anyat karga ta karton ana ipasirok dita. Diyak mo, Lola. Ay, nan kita entaman. Ay, sus! Tuyukas kadakaring mo't dagitoy. Ala, at dapay daing kantina pa. Apay nga da dito'y dagitoy. Nabayag samot dagitoyan. Nagbangsay. Ay, day tagayam tay mga angot mi kanina ng nagbangsit, Lola. Reserba nga road. Taadaman umay abagyunan. Ay, reserba. Oray mabangles ditan basta da reserbam. Unay kamutan, tilar aramidam. Awan kaste adakanin tayo na dadumteng abagyaw. Ta nagrigat ti makarwar. Nunay tayo agbagbagyaw. Ay, adulamin nga maum. Na. Kita man, pati tinapa, indulin mo dita kartaon. Nakutkutundan, nabanglesin. Mayat pa'y dagita. Mayat pa'y nga, nabangles nga rudan. Ay na, sumanao ka madakon-akon. Di mo mangarod amaw, tinagidulain. Naimbag pa'y dagiti kuton. Tanodan dan iti panagtutudaw. Nakabunag dan iti taraon da. Si Kangay, di mo amo asaganaan ti masakbayan. Ngam nalabas tar aramidam. Agidulin kang agpaisaw. Ngam mabangbangles mag. Na. Sayang matlaang. Adon tinasayang. Gapo iti kadudulin mo lakay. Tatang, awan bagas tayon. Ingkay mangala iti bagas ijay sa rosaryo. Ay, isa na. Di yung kutsin dagijay, ta reserva dagijay. Anya? Ingkay pa'y lagumatang iti kinilo iji store. Anya? Reserva dagijay bagas. Tapno ada kanin tayo inton agbagyaw. Uno aggingginod. Adan sa kanugingginod, mapasamak iti masakbayan. Anya? Nagkunang aging ginod. Kunada basta da nakangagak. Ay natatang, bunga la tinalabas apa nagpampanunot yu dayta. Saan? Ala, ingkay gumatang iji store. Kandagi jay indulin yu adilata ijay. Ingkay alaan ng tasidaan tayo. Apay, di ka makawawat. Reserba nga ro dagijay. Di yung mabalin ako tsen dagijay. Tatang. Ay na, ay una yun aya. Sus. Anyat basbasaam dita pagiwarnak lakay. Ay una yun aya. Ay nakabutbutang atalagan ti disgrasya. Adaman na disgrasya aluganan iti kalman. Nakaw. Kanayon mo ten a disgrasya ti lugan ti may padpadamag. Ay, wan nga rod. Ay. Nakabutbutang. Sapay kunak nga agudong ak inton bigat. Ay, katagudong ka Ado matilugan na pagluganam. Ay, mabuti nga aglugan. Anya, apay? Apay, nalakati madisgrasya. Magnaaklangan. Masapak nga agreeng. Tapag naekon naging gayjay ilay. Anya, ay naglukukan. Nagadayaw ti pagpagnaem. Abutom ti manunga oras a magmagnaa. Sa nabalay. Tinapatag. Mayadayo ak iti disgrasya. Sapay nagtuo daw, iti manungal daw.
Limo kay ti daga. Raprod ti daduma kalsada tayaw. Ano ngay matebag? Oh, Ay na, advance ka manin nga agpampanunutan, Solomon. may mayat ti advance ta masaganaan. Anyat gatangam ijay ili aya, ta siya kon ti agudaw. Ay saanen, siya kon. Di mo amaw ti gatangem. Ay na, nabanduga mo na magmagnan. Ano sa kon? Ay, baka dano naktulat tayo di balay. Ay, baka tutudon. Ay, sos! Ay, imbaya kabak na. Ay, sapay adayo pa iji balay. Ay, magnaklat ta. Diyak kayat yagin na. Uray ta damit payong kao. Ay, diyak kayat ti marabyan ito'y dalan. Oh, ay, sos! Pagtinag mo tinag iti bat-batoy ti kalsada. Ay, partakak ti magna. Ang tarayak lang ang narigat. Ha! Ay, marga iti nagakit. Ay, iti sakak napandagan. Ay, tulungan dak! Tulong! Anya, makita am ti bunga ti arabid mo, Solomon. Dandani kan dimmaga, gapu iti kinasukir mo. Ay, nahunak no mataya ka. Naipaga, tandadagos nakakita kan ka. Tanusaan, naikali ka kuman Ay, asi bibiyang. Andrea, nagsakit ti bagbagay. Nalag, paimbag ka, tapno makarwar kan dito ospital. Pasensya kayo, no linukatan mi ti sa rosaryo, tatang. Awanan dagiti induldulin nyo abagas. Kinanan ti marabutay. Anya, amen? Wun, awanan ti nagbati. Kandagito'y dilata nga indulin nyo ijay. Nag-expire da amin nun. Anya? Awanan serbi dagito'y. Ado akwarta ti sinayang iyo, tatang. Maibal lang amin dagito yan. Ay na, nagsayangan. Ay, talaga asayang, tanatangken ti ulaw. Bakit? No addang amin maibagaken ka, denggem, saan aday talaam mo ti sursurutaw. Pasensya kayo. Pakawanan da kuma. Ay, saan na maulit na ijay. Di kay ngamin unay agdandanag, tatang. Wun, maawatan mi, no sagsaganaan nyo ti masakbayan. Ngam no nalabas, dakas. Ay, huwag. Amok to, numaminsan.